喂，你呢排搞緊咩啊？我整緊大量 AI 嘅 micro SaaS 啊！呢個月我已經出咗第20個啦。你諗下，如果入邊有一個爆紅，咁我就發達啦。哇，咁勁！但係 AI service 用 GPU 好貴噶喎，睇住你都要結單啊！哈哈，你以為我傻嘅咩？我識得用接近免費嘅低成本去 hold 晒呢啲服務啊！咁勁，可唔可以教下我啊？大家好，歡迎收睇 NIT 啊，我係 Anita。唔知大家有冇聽過 micro SaaS 呢？意思係一啲比傳統 SaaS 更小型，細到可能只係得一個 function 嘅 SaaS model。由於規模細，所以 development 嘅時間相對少，可以短時間入邊整到好多個出嚟。通常嘅 case 都會係整咗一堆入邊，只係得一個或者幾個有人用，其他嘅就冇乜，甚至係冇人用。但係你未整出嚟，又唔知有冇人用喎，咁就唯有全部整晒出嚟啦。不過呢啲始終都係 service，始終都要 host server。無論係將所有 service host 落同一部機，定係拆細佢嚟 host，需要嘅都係錢。如果你嘅 service 冇人用，呢啲 hosting 嘅錢就等於白俾。如果講嘅係 front end 或者 back end，相信好多人都已經知道點樣可以用低成本去 host 噶啦。但係去到 AI 年代，以上嘅方法已經滿足唔到個需求啦。如果你係行緊 micro SaaS 或者有興趣行 micro SaaS，今日嘅教學你就千祈唔好錯過啦。In case 有啲人唔知，我首先講下 front end 同埋 back end 有啲咩方法可以喺冇人用嘅情況底下，用1毫子有找嘅成本去 host。咁如果你本身已經識嘅話，可以跳去呢個時間點嗰度去睇同 GPU 有關嘅教學。利申，我自己就用咗 Google Cloud Storage 去 host 我嘅 front end 嘅，但無論係 GCP、AWS， 甚至係其他嘅 service 都可以做到類似嘅嘢。我只係揀咗我用緊嗰個去 show 俾大家睇嘅啫，並唔係我收咗 Google 錢或者點啊。我哋首先睇下個 pricing。假設你個 website 普普通通喺1GB以下，如果你想放喺香港，每個月都係0.023美金。咁如果你想再慳啲嘅，可以放喺呢幾個美國 region。你唔超過5GB，用量唔高，基本上免費。首先你要 verify 咗個 domain 先，呢度有得拎去個街度，去 search console 撳 add property， 喺 domain 度入你個 domain 啦。之後佢會教你點做噶啦。我冇記錯嘅話，佢應該係會俾個 file 你喺你個 domain 嘅 DNS 度 import 嘅。總之就係一啲喺個 DNS 度操作到嘅嘢啦。verify 咗之後，翻去 cloud storage。create 一個 bucket， 個名入翻你會用嘅 domain 或者 subdomain。想慳錢嘅話 ，location type 就揀 region。免費嘅話就揀 US West 1、US Central 1或者 US East 1啦。Storage class keep 翻 standard。Access 嗰度唔好 take enforce public access prevention on this bucket。之後直落 create， 去 permission 個 tab 撳 grant access， 喺 new principles 度入 all users。role 揀 storage object viewer， 撳 save，allow public access。之後翻去 Objects 個 tab， 將你啲 HTML 啊、CSS 啊、JS 啊所有嘢 build 完個 result upload 上去，翻出去個 bucket list 嗰度，撳右邊嗰個點點點 Edit Website Configuration。如果你有默認嘅首頁或者404頁，就喺呢度入翻去 domain 嘅 DNS setting 度，將你個 domain 或者 subdomain 加個 CNAME record 落去，要去 c.storage.googleapis.com， 搞掂。輪到 backend。我呢次就用咗 GCP 嘅 Cloud Run， 再利申，我只係咁啱用咗 Cloud Run， 所以攞 Cloud Run 嚟講，我係冇收到 Google 錢㗎。而事實上，市面亦都有好多類似嘅 service 係可以做到一樣嘅效果嘅。首先，你需要 build 一個 Docker image 去包住你個 backend， 然後將你個 Docker image upload 上去一個 repo 度，之後去 Cloud Run 撳 Deploy Container。Service 揀翻你個 image 或者 code 嘅 source。由於我呢個係好耐之前整嘅，嗰陣仲用緊 Container Registry， 大家而家應該要全部轉晒用 Artifact Registry 噶啦。之後俾翻個名佢，揀你想要嘅 region， 全部地區都有 free tier 嘅，低用量唔使俾錢。但係香港係屬於貴啲嗰個 tier， 所以我就揀咗放喺台灣。之後呢度會有個你個 endpoint URL，copy 低佢。Authentication 視乎你個 backend 係俾 front end 定 back end call 啦。如果係 front end 直接 call 嘅話，就 allow unauthenticated invocations 就得噶啦。下一步，如果想冇人用唔使俾錢，就揀 CPU is only allocated during request processing， 然後 minimum number of instances 揀0。之後如果係俾 front end call 嘅話，ingress control 就
揀 All， 下面揀翻你啲 port 啊、memory 啊、CPU、disk space 等等啦。Container 個 tab 再落係一啲 advanced 嘅 setting， 如果你唔知或者冇乜特別需求，就跟佢建議嘅 settings 啦。最後撳 create， 咁你 call 翻頭先個 endpoint URL 就可以 call 到你條 API 噶啦。咁如果你想用自己 domain 去 call 呢條 API， 可以撳上面呢個 manage custom domain add mapping， 揀翻你個 service 之後揀 cloud run domain mappings， 之後揀翻你個 domain， 跟佢指示 update 翻個 DNS。除咗 cloud run， 其實 cloud functions 都可以做到類似嘅效果。如果你個 backend 簡單，可以用呢個直接寫個 function 俾佢，應該會簡單過要 build 個 Docker image 嘅。不過由於我呢個唔係 GCP 嘅教學片，所以唔講太詳細啦。有興趣嘅自己去發掘下佢哋嘅分別啦。Backend 嘅 serverless 有好多，不過全部都只限 CPU。如果你要 GPU 嘅話，都有方法嘅。我唔知仲有冇其他 option。不過我就係用 Runpod 嘅 serverless 去做嘅。首先要 top up 個 Runpod 嘅 account， 要有多過5蚊美金，佢先俾你 create serverless endpoint 㗎。另外你嘅 Docker image 要用翻 Runpod 嘅 library， 跟翻佢嘅做法去包住你啲 code， 咁佢就會自己幫你做埋排 Q 㗎啦。呢度要注意喎，如果你嘅 code 係要 download model 嘅話，除非個 model 係可以好快 download 完啦。如果唔係嘅，會變成冇人用一段時間，佢會重新需要再 download， 咁你條 API 就會變到好慢噶啦。之後將你個 image 包做 Docker， 我就將個 image 上咗 GitLab 嘅 registry 嘅，大家可以用自己中意嘅 registry 都得。之後去 settings， 揾 container registry off， 加你個 GitLab 嘅 username 同埋 access token 落去做 password。之後去 template new template， 俾個名佢 template type 就揀 serverless container image 入你個 image credentials 揀你頭先入嗰個，其他有需要可以再 set， 冇需要就直接撳 save， 再去 serverless 度撳 new endpoint， 記住揀 GPU 喎，俾個名佢，揀你用邊隻 GPU， 咁睇你攞嚟做咩啦。我呢個就行 Stable Diffusion 嘅啫，用最平嗰隻就夠啦。Active Workers 記住揀0喎，如果唔係就算唔用都會計錢㗎。Max Workers 我未有需要咁多，穩陣啲1就算啦，我費事佢燒我錢。其他呢啲可以由得佢。最後揀翻個 template， 其他嘢都係有需要先 set 啦。撳 deploy， 佢 deploy 會需要少少時間嘅，等佢話 ready 就可以試啦。你可以直接喺 Runpod 上面試條 API 嘅，亦可以去 settings 度 create 一條 API key 用嚟做 bearer token， 就可以 call 到條 API 噶啦。講多少少先，既然 Runpod 有 serverless， 咁點解仲要用 Cloud Run 呢？原因係，就算你用嘅係 CPU 都好 ，Runpod 始終都要計錢。但係做到一個 micro SaaS platform， 少不免都會有啲 function 係個 user 未俾錢之前就已經要用 backend 去 serve。最 common 嘅例子就係 register 同 login 啦。咁所以如果大家嘅 micro SaaS platform 係可以做到所有要 GPU 嘅 function 都係俾咗錢之後先行到嘅，咁就可以 make sure 你個 service 唔會白白咁燒你錢。咁無論你整幾多個，都唔會有 hosting 上面嘅金錢負擔啦。好啦，今日就係咁多。睇完呢條片，有冇令大家有興趣開始自己嘅 micro SaaS service 呢？記住俾翻個 like 我，有咩意見喺下面留言話我知。未 subscribe 嘅就快啲 subscribe 啦。另外，如果你有興趣做 micro SaaS， 但係又唔知做咩好嘅話，不如睇埋我嘅 AI 教學系列，睇下會唔會攞到靈感。咁我哋下次見啦，拜拜。